Odi, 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 mensen. Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag. Ala sma pe un de. Mi e bari wan bigi odi tide fu dyaso uit a studio Radio Guya Konfo. Tide na a program A Konfo na wi sani tapu Radio Guyaba, Radio Guya Konfo, mensen. Sorry, not Guyaba, Radio Guya Konfo, mensen. En tide wi o taki abra bai nanga seri pikin. Ma fosi mi wani go doro, mi wani bari un alamala ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi blaka wata nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu watra, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, en mi e bari odi gi ini den bigi sama fu unu, libisama, konfo, fanafu pikin te a bigi, mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a bakana disi tapu a sonde disi, mensen. En dan mi e feliciteri un ala sma san ben abi bigi dei ini den dei san pasa, san podo, san dansi, mi e feliciteri un alamala. En dan mi e taki disi taki te yu friyari yu abi fu teki en leki fa a de. Efu yu teki en rustig, efu a podo yu e podo, yu e podo. Dan so du tide mi e bari, en mi e taki den sma odi, den wan san e siki, san de a toso, san de a oso kande, mi e wensi un ala beterschap en un kon esi esi baka mindri den lobiwan fu unu, mensen. Bika den abi fanowdu fu kon tyari a lobi gi den baka. Den sma san ben abi beri ini den afgelopen dagen, mi e kondoleri un alamala en wensi un alamala sterkte tu. A so tu mi e kondoleri misrefi anga den lasi san mi ben abi ini den dei san pasa. En mi e bari ala den sma odi tapu Facebook, tapu YouTube, mi e bari un alamala wan bigi bigi odi en mi e gi un brasa, bosi nanga soso lobi lobi mi e gi unu baya. En mi e taki un grantangi di un e steun a program disi, Radio Guya Konfo. En den bun tori san un e tyari kon gi mi fu behandel tapu a program A Konfo na wi sani, mensen. Verleden week mi no ben de, omdat wegens dede ini a famiri, dan mi no ben man doro dya, dan mi e gi lespeki gi den wan san e go a sabana, bika sonten yu abi gi den wan san e go a sabana lespeki tu en grani, mensen. En mi hoop dat ala sma poti wan bun mofo taki san den du in 2018 ini a nyun yari, den wensen, en mi hoop taki un wensen kon tru ini ala sani san un wani du, mensen, want ala sma wani bun, ala sma wani lobi, ala sma wani kon switi, ala sma e suku moni, ala sma e suku ala sortu sani fu kon libi moro bun tapu na grontapu disi, mensen. Ma sonten, sonten a de so tu taki, efu yu mus kon gudu, yu o gudu. Efu yu mus tan pina, yu o tan pina. A so a sani de, mensen. A so a de nomo nomo, mensen. En mi e bari un alamala tapu Facebook, odi, odi, anga tapu YouTube, anga tapu Radio Guya Konfo, mensen. Mi e bari un odi, brada. Yari ben bun, switi, mi hoop un geniet fu a yari prei. En a ben leuk gi mi, mi no sabi fu unu, ma mi hoop, mi sabi dati a ben moi gi unu tu, un san ben arki en san ben luku tu. En a man ben de wan bun sani, wan mati, wan brada aksi taki mi du a prei disi wantu leisi ini a yari disi. Ma ya, mensen, o go, mi o meki bekend o ten wan trawan o de baka, dan wi o prodo baka, mensen. Luku, mensen, mi o taigi un wan sani, konfo na wi sani. A leki fa a program disi nen, A Konfo na wi sani. Konfo a no wan sani taki na wan sani just waka miti unu, ma konfo na wan sani san de ini a grontapu disi. Yu sabi toch, san de anga wi. Anga a no wi kriyoro sama abi en. Ala libisama tapu a grontapu e bribi ini a geestelijke wereld. A no trobi fa den luku, fa den si, maar iniwan fu den e bribi ini a geestelijke wereld. Omdat san ede, a man de. Na leki yu abi bakru, yu abi yorka, yu abi profe, yu abi konfo. Te wi e taki konfo, dan wi e taki Kromanti, Puku, Ingi, Luwangu, Fodu, Aisa, den de. Èn te den sani disi de, fa den sani disi de tapu a grontapu, mensen, dan wi o de nanga den, a no trobi. Bika den ben de bifo libisama. Èn te den de, te sani de bifo libisama, dan yu sabi taki koni de te a de. Ya mensen, a so a sani de. Èn den sma san abi ala den sani disi, èn wi san abi den sani disi, un no mus syen fu abi of fu taki taki, ei, mi abi konfo, mi e bribi ini konfo, dati na mi pasi. Omdati efu yu leki libisma no e go, no e opo yu mofo, of frede of syen fu taki yu e bribi ini konfo, dan yu e hori yusrefi kisi na baka. Omdati san ede, den konfo e tnapu nanga yu dei nanga neti, den de nanga yu dei nanga neti. Èn te den de nanga yu dei nanga neti, dat betekent ze zijn met jou. Yu na den, den na yu. Èn den waka nanga yu. Èn sanede yu o syen taki mi abi konfo, mi e wasi watra, mi e du disi, mi e du dati. Mensen, yu no mus syen teki yu krabasi, e go na fesi prasi, of pe yu e go, go tapu pasi nanga yu krabasi, èn du san yu abi fu du, of yu e go taki tangi gi den bigi sama, den wan san e hori pasi, den wan san e waka a pasi leki a leba, san e hori waka, san e krin pasi gi. Un taki en grani. You know, un no mus syen, a sani disi a no wan syen sani, a sani disi na gewoon openlijk teki krabasi dan yu go. Mi e du en openlijk. Mi no abi trobi nanga den sma na sei, srefsrefi of na abrasei. Nee, mi teki mi krabasi, mi e go na fesi e du san mi abi fu du, èn weri mi pangi gewoon, mi e go du en. Yu sabi, te den kon aksi mi, mi e taigi den, no, mi e du san mi abi fu du. Èn efu den wani sabi moro, dan mi e taigi den taki go na YouTube èn go luku dape. Èn dan yu o sabi furu abra san mi e du ya. You know, maar san mi e taigi un taki, a sani konfo na wi sani, a no wan sani fu abi ini wan syen, syen, syen ini wan dyugudyugu taki, ah, no, mi e syen, no, mi no taigi sma, no. Brada, te yu opo, brada, sisa, te yu opo yu mofo e taki nanga sma, dan yu e leri furu fu libisama, dan yu o si furu san e psa, èn furu san yu no denki, san yu o prakseri taki, san na san a de, san, te yu denki bere e hati, ma dan te yu aksi wan tra man, dan sma bere dati e bere nanga en futu, anu, nanga ala san a e hati en. Dan yu o prakseri taki, mi ben prakseri a ben de gevaarlijk nanga mi, maar a tra sma dati a ben moro hebi nanga mi. Winsi san yu abi, mensen, yu no geven op nooit. Winsi o langa yu e suku yepi ini a konfo, yu no geven op. Yu no poti yusrefi taki, ah, mi e geven op, mi e libi en. Want te yu libi en so, dan yu e libi en gi den pikin pikin fu yu san e kon dan. Den o de nanga sem probleem san yu o waka abi nownow. Den abi a sem probleem disi, mensen. Èn dati na wan sani san mi wani gi uit gi un tide taki, no syen san yu abi. No syen fu taki yu bere tori, ma yu no taki ala yu bere tori. Ma no syen taki san yu wani kon sabi, mensen. Èn no frede bari taki, ei, mi a konfo sama. Èn te konfo e suku bari kai koko, mensen, no go hori en, want son leisi yu e go a presi, yu e si den sma, konfo e bari, dan te den sma e sidon a sturu, e sidon. Mensen, nee, nee. Konfo wani bari en koko, meki a bari kai koko. Meki sama si taki yu abi konfo. Yu sabi toch, un no mus hori konfo noiti, no hori wan konfo noiti fu kon. Want a dei san yu hori en fu no kon, yu kwinsi en, dan te a mus kon wiliwili, dan problema o de fu kari en kon fu kon a kondre. Daarom no hori yu konfo. Efu yu sabi go a presi, mensen, èn yu sabi, yu no wani meki a konfo yu kon, te yu fosi mopo a oso, taki nanga yusrefi, taki luku, wi e go a presi, wi o go prisiri, ma no kon a koko, bika mi no go, yu no kon bari koko. Efu a wan famiri prei, dan yu no mag, yu no kan hori en srefsrefi. Efu yu go wan tante, wan omu, wan sisi, wan prei, yu no mu taigi a konfo taki no kon. Want a konfo, te wan sma e gi wan uitnodiging fu go a wan presi, fu kon na en prei, a e kon fu meki den konfo fu yu kon prisiri nanga en tapu a dei dati, èn kon hori baka gi en san a e go du. Mensen, tide wi o taki abra bai nanga seri pikin. Mensen, a sani dati yu no e yere gemakkelijk. A sani dati, omdat san ede, a sani dati yu no e yere gemakkelijk. Want a sani dati, a no wan sani dati yu e go dyompo tu badrai go du en. Omdat a sani disi abi en fasi èn abi en ten san a e pasa. Èn yu leki libisma, yu mus de voorzichtig nanga a sani dati taki yu e go seri yu pikin, Want te yu seri yu pikin, yu e seri en gi ini wan tra bere. A so a sani dati de. Èn te yu e go bai pikin, yu mus sabi taki yu e teki a frantwortu tapu yu fu du a tori dati, dati iniwan san psa nanga pikin disi o de tapu yu, mensen. Daarom a de bun tu taki yu di san abi wan pikin, dan wan bonuman e kon taigi taki yu mus seri a pikin. Want a sa furu, wan twee maanden geleden, a tori san mi e gi tide, abra a topic disi na wan brada aksi fu tyari a tori disi kon tapu a program disi. Wan sma ben taigi mi wan tu mun geleden taki, wan obiaman taigi taki a mus seri a pikin, a mus seri a boi fu en, omdati a boi e lon, lon, lon tumsi, a boi de tumsi, you know, a no man sidon tiri. Dan mi piki a sma dati, taigi a sma dati, no du a sani dati. Omdati den pikin fu tide, den abi someni energie, krakti, den no man sidon rustig. A no taki dati a wan yeye fu a pikin disi of wat, wan konfo e moeilijk a pikin disi dati yu mus go seri a pikin. Nee mensen, a no so yu e seri pikin. Son leisi den man e taigi, son leisi tu taki, kon un miti wan ten so. Son leisi a de so a pikin e siki. Toch? Dan den man taki, dan yu e go na wan bonu, a bonu e taki yu mus seri a pikin. Mensen, mi o taigi wan sani. Fosi yu go na wan bonu, efu yu pikin e siki, mensen, dan mi o raadpleeg yu uit first, fosi, go na wan wetiman datra, go luku san e pasa nanga a pikin. Toch? Go dape fosi. No lon go na wan bonuman go suku fu feni raadpleeg, suku san e pasa nanga yu pikin. Want son leisi, èn moro furu, a pikin no abi no wan probleem. Èn moro furu, son leisi, a pikin abi wan gewoon wan wetiman datra siki. Wan siki, kon mi kari wetiman datra. A buba fu en. A buba, a siki srefi gewoon siki. A no yeye fasi, a no konfo fasi. Te yu go a datra, dan a go onderzoek efu na a gewoon a siki srefi e siki. Dan a datra e taki, dan a datra kon taki mi no man feni noti, ma a pikin fu yu e siki, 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 korsu, ala sortu sani. A e krei neti fu noti. Dan yu e go na wan obiaman, toch? Dan efu a obiaman taki yu mus seri, a pikin mus seri, dan yu mus aksi a obiaman tu sanede a pikin mus seri. Yu sabi toch, sanede. Yu abi son leisi, a de so tu taki na fyofyo a pikin abi tu. Want son sma e denki son leisi taki na seri a mus seri. Nee. Son leisi a fyofyo, son leisi na san psa ini a verleden tussen a mma nanga p'pa, of son leisi a granmma nanga granp'pa taki sani nanga den mofo tegenover a frow san ben abi a bere, of tegenover a man, dan fyofyo e ontstaan tu door a sani dati tu. Èn dan a sani dati kan meki a pikin kon siki tu. Èn son leisi a e psa leti ini a bere, dati son leisi a pikin no wani kon na doro srefsrefi. Dan yu abi wan bigi problem dape, mensen. Yu sabi toch? Dan son leisi na a mma, a granmma nanga granp'pa of suma taki mofo mus kon tan at'oso fu kon trowe watra of san den mus kon du kon meki en bun fu meki a pikin kon na loktu, kon na grontapu. Toch? Daarom mi o taigi un dyaso, un de falo voorzichtig tapu un mofo. Daarom a sani disi de altijd, a gezegde di de altijd. Mofo e lusu yu, mofo e tai iniwan sama san yu poti na en tapu. Mensen, daarom a de heel, heel belangrijk leki libisama taki yu sabi san yu e taigi sma. Èn moro furu pikin, te den e gro kon, yu mus sabi openlijk san yu e taigi den, omdat san ede, te yu e opo yu mofo taki yap. Èn dan son leisi yu no sabi san e bari tapu a pikin disi konfo. koko. Wan son leisi yu no sabi san kon baka. Dan yu e taki den sani disi. Èn dan yu mus luku bun, son leisi tu san e kan kon pasa tu, dati yu san e taki sani, a sani waka miti yu go trowe, go miti yu na tapu yu, a drai kon na yu. Yu sabi so, mensen. Daarom un mus de altijd waakzaam. Want san de na lontu, èn san de na tapu yu, te yu opo yu mopo bam, te yu abi sani, yu abi yorka, yu abi bakru, san denki taki a sani san yu taki yu wani meki a go du, dan a o go du en. Yu sabi toch. A tra sani de tu taki, sma wani seri den pikin, wan den go na obiaman, obiaman taigi en taki, ei, a lowe pikin disi, a pikin disi a wan lowe pikin, yu abi fu seri en. Sanede fu seri en? Omdat na wan lowe pikin. Mensen, te a yuru doro, toch, taki wan pikin mus seri, toch, dan o de wan fasi taki yu leki obiaman, toch, èn yu leki mama of papa o kisi na boskopu disi taki, luku, a pikin san e tyari de ini bere of san de ape, yu abi fu seri en, omdati so psa, so psa, so psa ini a ten, dan yu abi fu seri a pikin. Maar seri wan pikin a wan bigi frantwortu sani, omdat sanede yu e teki a pikin e seri en over gi wan heri tra famiri. Son leisi a de so tu, son leisi taki wan sani ini a famiri no go bun ini a verleden, dan a pikin san e kon, toch, abi wan siki na en tapu. Mensen, a e bo gebore anga wan siki, taki wetiman datra no man si a siki dati. Èn moro furu a kenmerk fu a siki de, taki a pikin e bari, e krei, a dyesi sani e bari na en tapu, a dyesi son leisi a de, a no man tan sidon, a no man sribi soneti, korokowsu e naki en, son leisi a de so taki a e si sani, èn yu no man si den sani san a e si, èn dan yu abi waka go na wan obiaman fu luku, dan obiaman o luku. Den taa obiaman si a tori disi, toch, meeste geval, dan yu abi a fasi fu a pikin disi e seri. Yu abi furu fasi, you know. Bika a seri e go anga wan ceremony. A sma san e o go bai a pikin, a frow of a man, en mus raadpleeg ensrefi tuku, den bigi sama fu ensrefi fu du a tori dati. Omdati na yu e tyari a pikin kon now ini yu. Yu sabi toch? Yu e teki a pikin leki yusrefi, maar ini a konfo, den konfo fu yu e teki a pikin leki den pikin now. Na leki a mama meki a pikin. Dan yu e teki en, dan a no taki taki yu teki en fu sorgu, ma a frantwortu fu dati, leki, a no de leki fa den man e taki, yu abi een peetvader en een peetmoeder. No, a sani dati no de so. A sani disi de helemaal konfo fasi. Son sma no sabi taki a sani dati na, oké, gewoon mi o go bai a pikin. Nee, nee. A sani dati na wan dipi sani. A no wan tyin sani, a wan dipi sani, bika na geestelijk a sani dati e gebeurt. Èn na wan pisi fu yu yu e teki, wan pisi fu, kon mi poti so. A pikin e kai yu geestelijk. Èn e kai yu leki libisama. E kai yu, yu e teki en geestelijk, na leki te wan sma go bai wan bakru. A bakru e tan nanga yu voor eeuwig. Na leki a pikin disi o tan nanga yu, o de nanga yu geestelijk altijd. Un ferstan san bun? A pikin disi o de nanga yu geestelijk. Efu wan sani psa nanga pikin, yu leki baimama of baipapa, sonten yu abi de dape fu snapu anga a pikin disi. Daarom mensen, yu no go bai wan pikin zomaar, yu mus sabi san yu e go bai. Yu no go bai wan, na leki te yu go bai nyan of krosi, yu e luku bun taki, ei, mi wani du a sani disi, mi wani bai a sani disi. A so a de taki, te wan sma taki, ei, yu kan bai a pikin fu mi, bika yu mus denki fu bun fosi tu, yu mus luku a situasi san de, èn pe a pikin kmopo. Èn yu fu man tyari a frantwortu dati, yu mus go taki nanga den bigi sama fu yu tu, bifo yu go bai na pikin disi. Èn e psa gewoon. Want te yu denki yu go bai a pikin disi, dan a konfo fu yu, den bigi sma san e tyari yu, no wani du a tori disi. No wani meki yu bai a pikin disi. Omdat son leisi a de so tu taki, na a pikin san yu o bai, toch? Den sma, toch, san abi, san wani yu wani meki den bai den, kande den abi bakru, yorka, kiri fodu ini den bere. Toch? Dan den wani seri a pikin gi yu. Dan yu mus sabi tu taki san yu o bai, yu o bai anga ala den sani dati kon na yu, waka kon na yu. Omdat san ede, na pikin san yu e bai, na leki te yu go bai wan oso anga dyari, ala sani san de tapu a dyari, na ini a oso, na fu yu. Oké? Dan leki so a de so taki yu e bai ala sani tu. A no mus de so taki yu e go denki taki, ah, na wan gewoon sani mi kan du en. Nee. Na obia mus ferteri yu tu a tori taki san o pasa èn san o pasa èn san yu e teki. Luku, mi o taigi wan sani. Te wan pikin e seri, den kenmerken fu en de furu. Mi kan taigi wan, mi kan taigi tu, maar a de furu. Meeste geval san e psa. Leki fa mi taki a fesi, kon mi o taki en baka, mi a no herhaal, mi herhaal. Na a pikin e siki zomaar. Datra no man feni noti. A pikin e lonlon. Wan pikin sani te a pikin e siki. Sani e opo na en pikin zomaar. Winsi pe yu go, noti. Winsi so dresi gi en, a no e yepi. Maar fu sabi sani, na obia wan kan taigi. Taki luku, na a pikin disi, sowan ten, sowan ten, sowan sani ben psa. Èn dati di a sani disi psa so, dan wi abi fu seri a pikin disi fu meki ala sani waka bun anga en. Ya, wan lo kenmerken de, ma na obia wan kan taigi a tori disi san e pasa. Efu mi taigi taki luku, disi ben pasa ini a dungru, dan mi o lei. Na obia, te a pikin kon, dan obia o luku, dan obia o taki fa a sani de, bika alamala abi difrenti sani. A no taki wan siki nomo de, da bam, oké, a pikin o seri. O, a na wan lowe pikin, wi seri a pikin disi. I sabi toch. Baya Patrick, odi, odi, ala sma na Facebook, mi e bari odi, odi. A no taki taki na wan, omdat na wan lowe pikin, wi seri en. Nee, mensen. Dan wi abi seri ala den lowe pikin san de a grontapu disi, bika den lai. Den man taki a kenmerk fu wan lowe pikin na den tu baka, san na baka den yesi. Na baka na den yesi ya so tu olo. Dan yu kan sabi na wan lowe pikin. A dati sma e taki, mi no taki dati. I sabi toch. Maar dati den bigisma taki dati a den kenmerk. Mi no sabi, mi no go onderzoek a tori dati. Maar dan yu o aksi suma na lowe pikin. Den man e taki, mi no, a no mi taki, a no mi e taki a sama, yu e taki san sma e taki. Den man taki na den weggelopen slaven den man e kari lowe pikin. Mi no miti nanga wan fu den ete. No, mi e yoku. A boi mi abi na en yesi, mi granpikin abi en tu. Maar a boi fu mi no e seri. A granpikin fu mi no e seri. Omdat zij de, like fa mi e taki en toch, mensen. Son sma e na ape, e taki sani baka te den yere, èn den du san den yere. Den sani disi na wan moeilijk sani, omdati, leki fa mi taki, na te yu e go a go teki wan bakru, te yu teki en, yu e teki nanga ala yu sani, na leki te yu o teki wan pikin, te yu o teki en leki ala sani, pardon. A no leki te yu o go du, yu o de a peetmoeder of peetvader fu wan pikin, dati yu go a kerki, kerki don, a pikin waka gwe, ala, dan a pikin go na en sei, go disi, dan a kaba. Nee, a no so a de. A frantwortu fu dati de leven lang tapu yu. Èn yu mus luku a pikin disi bun. Pardon. Yu mus luku a pikin disi bun bun. Ala drai pe yu mus abi en bun, na leki eigi pikin, yu e taki nanga en ala leisi. Winsi a bigi, winsi a pikin, yu e go luku en, yu e tyari wan sani gi en. Yu e gi en a lobi fu yu. Son sma no e teki en so, son sma e teki, ah, mi bai mma, mi bai ppa. Te a sani disi sa teki ten fu a pikin disi, like, you know, a tyari 2 yari of 3 yari. Den, pardon, den mma, den ppa mus leri a pikin taki luku, di yu ben yongu, sowan sani pasa nanga yu. Sowan sani pasa nanga yu, èn a sma dati na sowan sma. Yu, iniwan sani pasa, yu mus go na a sma dati. Efu yu no taigi yu pikin a sani dati, toch, dan yu abi wan probleem, a pikin disi abi probleem, kan de later, kan de niet. Ma efu wan sani dyugudyugu de, a mus sabi taki, ei, mi ppa, mi mma ben seri mi. Èn a sma san bai mi na a sma dati. Want te wan sani psa, kande son leisi na a bai mma, toch, of a bai ppa, toch, pardon mi, a bai mma of a bai ppa abi wan probleem, dan kande a pikin srefi kon naki a probleem tu, dan a pikin disi, of kande a pikin disi kon siki later kande tu, Dan a pikin mu sabi taki a mu lon go na en bai mma of en bai ppa fu go yepi, go suku yepi dape tu. Want kande a lusu fu en de leti dape na a bai mma of a bai ppa. Daarom a de gevaarlijk bun taki un san na san de mma nanga ppa, toch? Un no fergiti noiti san pasa ini a verleden anga yu, yu man, yu pikin, yu granpikin, yu papa, yu mama. Yu musu te wan konfo sani, wan geestelijke sani pasa. Yu mus noiti fergiti san a sani dati pasa. Omdat yu mus gi en doro gi den pikin fu yu. Yu mus gi en doro gi den, dati den kan gi en doro gi den trawan san e kon. Daarom vandaag de dag yu abi wan lo sma san e sidon nanga wan lo probleem, omdati san pasa in het verleden, dan a no geven door gi den nakomelingen. En dat kan veroorzaken taki den sma san kon now, den bigisma, den pikin of den grani kon now, en dan den bigin abi probleem, en dan a probleem no man lossen op. Gemakkelijk. Den abi fu go suku, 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 suku. En so leisi a famiri de so tyin so dati a famiri dowdo weg, dede gwe, dan kande wantu of dri brada of dri sisa nomo tan baka, dan yu leki pikin san de now, yu no man go aksi oma of tante of oom taki luku so, so, so. Dan yu de ini wan bigi yanka yanka, dan yu no sabi, dan a obiaman o de ini wan bigi sani tu fu go suku, èn go diki, èn go diki, èn go teki. Dan a wroko san ben kan teki wan dei of tu dei, o teki kande wan heri wiki of kande moro wan wiki, omdati wan lo sani abi fu psa ini a periode dati, ini a ten dati. Na so a sani de abra a bai nanga seri pikin. A sani dati mi o taigi unu yara, eerlijk gezegd. A sani dati no de gewoon. A no de alledaagse. Te mi taki alledaagse, a no ala, kon taki, a no te yu abi 20 famiri. Pardon. A no te yu abi 20 famiri, dan ini a 20 famiri kan piki tu of dri, nee. Kande over 1000 famiri, dan wan kon. Dan wan kande mus seri. Omdat zij den sani disi no e pasa gemakkelijk. En son leisi leki fa mi taki, a no dati mus pasa. Ma dan yu o yere wan obia o taigi taki, ai, mi seri a pikin fu yu, man. Want daarom a pikin fu yu e siki. En dati te yu go du, dan son leisi dan yu e si taki a sani no e wroko srefsrefi. A sma bai a pikin, ma toch a pikin e siki. Daarom mensen, yu leki ouders, toch? Yu o kisi a boskopu te a pikin fu yu mus fu seri. A no pasa gewoon, a obia kande no sabi srefi ete. Dan yu leki ouders o sabi precies. Want konfo de a tapu yu, konfo e bari tapu yu koko. En konfo o taigi yu, want efu a pikin e siki, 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 dan konfo kon taigi yu taki san e psa. Of o tyari a boskopu kande go gi wan famiri. Dan a famiri o kon taigi taki luku a pikin fu yu san e siki dape, siki, siki, siki. Na sowan sani, sowan sani e psa nanga en. Daarom no meki wan bonu taigi taki yu mus seri yu pikin, mensen. Helemaal niet. No du en. No du en. Want na gewoon law. Mensen. A disi na a tori fu a seri nanga bai, mensen. Efu wan tra sma sabi fu tra fasi, mensen, un kan discuss over a sani disi, e taki abra a tori disi, omdati ik ben open voor alles. Yu sabi toch, mensen. Mi opo gi en, en a man de a station disi, Radio Guya Konfo, en mi leki Gino Vien, ik ben open voor ala sani, discussie de, en wi e kan taki abra en. Kande yu abi wan dati, yu sabi wan sma san seri pikin, of sabi wan tori fu taki a pikin ben seri of wat, yu kan seni en kon, dan mi kan gi a tori door. Maar disi na san mi sabi fu a bai nanga seri pikin. En yu leki libisama, leki fa mi taki, no bai zomaar. Na leki fa yu e go taki sama de taki san e go bai bakru nanga yorka. Yu mus sabi taki san yu o sabi, yu mus sabi tu precies san yu e bai. En sanede yu o bai en, en san yu o go du nanga en. No go bai fu du ogri, brada anga sisa, mi e taigi unu. Un no go teki bakru, no go teki yorka fu bai fu go du ogri. Wel, un kan go teki, fu kon na fesi. Maar mi o taigi unu, wel, un mus sabi taki leki fa mi taki en, yu sabi san yu teki èn yu sabi san yu bai, èn yu ferteri den wan san e kon na fesi, den pikin fu yu taki luku, mi go du disi, èn sanede mi du disi fu so, so, so. Dan a tori, no wan fowtu de. Dan leki fa mi e taki toch, den sani disi de na grontapu. Ma gebruik den nanga koni. Wan ten yu no gebruik den nanga koni, sani o psa nanga yu, o no psa nanga yu pikin ete. O bigin sani nanga yu. Dan te yu no de moro, dan den pikin fu yu o kon. Daarom, fosi yu go du den sani disi, mensen, denki 100, 1000, miljoenen ten fosi yu opo yu futu. No go omdat yu si buurman e rij wan Mercedes, omdat yu si buurvrouw e abi bijna 80 gowtu sani na en skin. Nee mensen, altijd yu mus denki, fa buurman kon na en, fa buurvrouw kon na en. Dan yu mus aksi yusrefi, mi wani du dati, ma sanede mi wani du dati? Sanede mi wani tron so? Ya, ala sma taki den wani kon gudu. Mensen, mi no wani kon gudu, mi gudu a mi obia. Mensen, a mi obia, dati a mi gudu, mi gudu gevaarlijk. Mi gudu gevaarlijk. A mi obia. Dan mi gudu. A waarde san a obia fu mi abi, a waarde moro omeni duizend, duizend miljoen. Triljoen miljoen. A waarde san mi abi. Daarom mensen, mi o taigi un altijd. Lobi yusrefi. Lobi den konfo fu yu. Bribi na den tapu. Èn fertrow èn arki. Te yu e arki, na moro bigi sani. Want efu yu no man arki, èn efu, mi o taigi wan sani dyaso mensen. Efu a de so taki yu meki wan fowtu, toch, no syen fu aksi pardon. Gi a sma, gi yu konfo, gi a nana, gi a tata, gi a mama. No syen. A o teki 1 minuut, 1 seconde, 10 seconde, a o teki yu fu taki yu tori, a taki yu mistake, taigi taki yu go mi fowtu, san mi du. Dape na yu ati yu e krin, èn dan yu e krin a sma ati tu, want a sma sabi taki a man, a frow fowtu. Son leisi a de so tu taki, winsi yu na a fowtu, toch, mi o taigi wan sani ya. Winsi yu na a fowtu, fu kiri a tori moro snel, yu e geef toe mi fowtu. Maar later, te a sani kowru moi, baka wantu dei of wat, dan yu e opo a tori baka, dan yu e leg, yu poti yu san ben de a yu ede, leg uit moi, taki luku, so, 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 a no ben de mi fowtu, ma na yu fowtu, because yu du so, yu du so, du so. Dan a tori kan kon tapu rust. Dan yu ati e rust, a sma ati e kon tapu rust. Dan kon a sani e kowru. Omdat, zeiden mensen, ini a konfo, ini a geestelijke sani tu, son leisi a de so taki bruya e psa. Bruya. Bruya kan psa ini wan sani. Ma te a de ini konfo, dan a moeilijk son leisi fu kon ferstan san e psa. Wan luku, mi o taigi wan sani. Konfo, toch. Ini a kande yu abi tu, dri, fo konfo, feifi konfo e bari a yu tapu. Ma dan wan kon na fesi, toch? Dan wan heri bruya e psa, wan heri mandiman e psa. Ma te a obia go luku, a obia si a tori disi, toch? Dan a obia disi, a obiaman disi sabi fa a mus seti en, èn sabi fa a sani de. Na leki mi o gi wan heri tra tori disi. Na leki te yu sidon leki wan obiaman, leki fa te mi sidon fesi wan obia, te leki fa mi sidon leki wan obiaman, dan, leki wan obiaman, dan Wan konfo kon, wan yeye kon, dan a bigin bari, a bigin meki wan lo bari, e krutu ala so sani, toch. Mi no dyompo go e meki bari anga en. Mi o meki a bari, te a bari, te a bari, te a sari en. Wanti wan konfo, wan yeye, te i si a kon a meki bari, meki bari, a e du ala sani, a abi leti moro furu. Son leisi a no de a abi leti. Son leisi no. Ma moro furu den abi leti. Dan yu leki obiaman no kan go rigeri anga en. Yu abi fu sidon arki en bun. Te a kaba, dan yu e gi en leti tu. Ma dan yu e sori en a tra fasi fu yu, san a du, kande a no du bun, a fasi fa a e du. Ma te yu leki obiaman go, dan yu go rigeri anga yeye. Dan san yu denki yu o go du, no pasa. A wroko dati i kan trowe en gwe, a wroko dati i no o du en, a no o go. Winsi san i du, na san a bari a yu fesi, a o feti yu. Èn winsi a wani drai, winsi a wani kon kowru, a no o kon kowru. Want yu kon na en tapu faya, èn en kon na yu tapu faya, dan klari, dan a leki, you know, a tu gon, ya, tu gon hari. Awa mensen, te yu si wan yeye bari kan rigeri, no go krutu anga en. Meki, just don arki en, efu yu man ferstan en. Wi e taki Creoles, just don arki en, winsi a meki bari. Wan son leisi te den kon srefi dan na heri presi e seki, a heri presi e, ala sma san ben sribi na sei, buurvrouw e wiki. Dan yu leki libisama, leki konfo, leki obia, yu e sidon arki en rustig, te a kaba. Want dan a o taki en tori, èn a o kon ogri, dan yu abi fu sidon rustig, dan yu abi fu taki anga en. A so a de tu ini libisama tu. A no te wan man kai fesi, a man e rigeri, dan yu o go rigeri anga en tu. Nee, mensen. Meki a rigeri, want wan sani pasa san hati en, ma son leisi yu abi sma san wani stel den aan. Yu sabi toch, ma winsi fa den wani stel den aan, dan yu leki libisma yu e waka gwe. Yu e waka gwe, want yu no wani probleem, yu no wani go poti yusrefi ini wan sani san yu kan verwijder, dan yu e waka gwe, mensen. Yu e waka gwe. Gewoon yu e waka gwe, yu e libi en so. A no taki dati yu e frede, nee, yu no e frede. Ma betre yu frede, dan yu go du wan sani san yu abi later, later yu o abi sari fu dati san yu du wan. Mi o taigi sma son leisi, a de so tu taki, ini konfo, te yu leki libisama, yu a konfo na yu tapu san de wiliwili anga fuku, anga krakti, san den kan du, èn san no e frede sani, omdat den konfo dati de, yu a konfo san no frede noti, awinsi a si yu o lasi a feti, en leki konfo altijd o kon na yu baka, altijd o suku feni wan fesi fu fon. Omdat san ede, den konfo dati na feti konfo èn den altijd o de fu feti. Daarom, yu leki san sabi yusrefi, èn daarom a man san, a sani bun taki yu sabi yusrefi altijd èn yu sabi san e bari yu koko. Dan te yu sabi yu abi den konfo san disi san e bari yu tapu, te yu si wan trobi, a mere betre, a bun, a no mere betre, yu mus waka gwe. Waka gwe. No tan. Just waka gwe. Sma o taki ai, ai frede, dan ya, mi man frede, a mi saki. Ma mi sabi, efu mi tan, dan sani o pasa. Bigi sani o pasa. Dan yu no wani a sani dati. Yu no wani a sani, yu no wani kon taki, want baka te a yeye fu yu saka, a yu o sidon anga problem. A skowtu o kon teki yu. Yu sabi toch? Dan a moro bun taki yu e geven en san de, mensen. Mensen, den sani disi na sani san e pasa dei anga neti. Toch? Dei anga neti den sani disi e pasa, omdat san ede, den sani disi de na ini libisama. Wan lo sma no sabi taki libisama, a grontapu disi toch, mensen, mi o gi wan tori. A grontapu disi, a switi. Soms mi e taki a grontapu disi no switi. No. A grontapu disi switi gevaarlijk. Mi lobi a grontapu disi. Èn mi o taigi unu. Winsi dede, winsi a buba fu yu gwe, want yu no e dede leki libisama. Yu no e dede. Yu e tan tapu a grontapu fu tego. Kaba fu yu no o de. Soms mi e taki, o, te mi dede dan mi kaba. Nee. Kaba fu yu no de. Yu na fu tego. Na buba fu yu e go, ma yu e tan fu tego. Èn leki fa mi taki, grontapu switi gevaarlijk. Ma dan, san libisma e meki a grontapu taki fuka de. Konfo na fu tego, èn konfo e libi switi tapu a grontapu disi. Ma dan yu abi tra sma e taki, ma dan, sanede ala den sani disi san un mus du gi den konfo disi? Wi abi wan problem, kiri fodu, bakru, yorka. Mensen, mi o taigi un wan sani. Efu wi leki libisama no go klesi den sani disi, no go du sani san un no mus du, no abi bigi ai. Èn a belangrijkste tu, taki te yu go du den sani disi, yu sabi taki sorgu o de taki yu no mus libi den sani disi. Yu abi luku den. Dan problem no de tapu a grontapu. Dan a grontapu disi switi. Libi nanga konfo, kon poti en so, libi nanga konfo. Want den konfo na den moro switi, bun sani fu libi nanga en. Want yu o kisi ala sani san yu mus kisi, san Nana Tata Kediama taigi yu fu kisi, yu o kisi. Maar yu no mus denki taki, mi a konfo, mi mus kon feni disi, mi mus kon feni moni, mi mus kon naki a loto, mi mus kon disi, mi mus kon dati, mi mus kon abi wan wenkri, mi mus abi omeni wagi. Nee. Èn mi no abi wroko tu. Want konfo gi mi ala sani. Nee, a no e go so. Efu yu mus go nyan, efu yu mus nyan, efu yu mus dringi, tapu a grontapu disi tide, van de dag, ala sani yu mus bai. Èn a fasi fa yu kan bai den, a te yu go suku wan wroko, yu wroko, yu tyari kon, yu bai. Efu a de so taki konfo mus gi yu wan koloku taki yu mus go naki wan loto, yu wini, dan na konfo. Ma efu yu wani go teki wan bakru taki yu wani du en moro esi-esi, yu mag. Maar yu mus sabi tu taki na fu yu fu altijd. Yu mag kon, kon, kon kon a fesi, yu mag meki pikin de a bakru gi wan handje fu meki yu kon, kon meki den pikin fu yu kon, kon abi ala koloku san tapu a grontapu disi, kon abi ala sani, ala bun wroko, ala sani. Je mag dat doen. Je hebt het recht. Yu sabi toch, want a sani de a no de fu soso. Na a sani dati a e du. Dan yu mag du en, maar yu mus sabi tu taki san e psa later. You know? Èn te wan sma kiri wan kiri fodu, yu mus sabi taki efu te yu kiri wan papa gado. Ala sma sabi taki tide van de dag te yu kiri wan papa gado, efu yu kiri en per ongeluk, dan yu mus sabi taki, ei, teki en, beri a man moi, gi en grani, gi en ala sani. Dan yu beri en, dan yu kaba. Ma no kiri wan dati gwe sneki, dan yu trowe en, dan yu lon gwe, dan yu libi en of yu bron en, dan yu kaba. Nee, efu yu kiri en per ongeluk, yu sutu faya gi en per ongeluk. Kande wantu bigisma dan luku a sneki dya, mi du so, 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 mi no sabi efu wan konfo e bari na en tapu, den e waka na en tapu wan son leisi. Wan dagwe sneki kande gewoon, ma neks no de na en tapu. A no ala dagwe. Pardon, mensen, mi o taigi wan sani. A no ala dagwe sneki konfo de na den tapu. E waka den tapu. Nee. A no alamala. Un ferstan? A no alamala. Ma un sabi taki a dagwe sneki disi, den man disi no e beti. Te ensrefi trapu de, dan wi suku, you know, ma den man disi no e beti. Èn moro furu te yu si den man disi, den man moro furu den sidon a sa gewoon den e sribi. Ma a no taki dati na wan papa gado na en tapu, nee. Luku, mi o gi wan voorbeeld. San mi miti mi, san mi si, furu. Te mi ben de a pont. Pont ben lai dagwetsineki, gevaarlijk. Tu pasi dati i drai i si wan dagwetsineki. Ma a no taki dati a wan papa gado de na den tapu. I sabi toch? Den ala presi pe i go yu o si den. Na pont. Fosi, pont ben lai den. Mi no sabi noiti den dei te, ma mi no denki. Ma pont ben lai dagwetsineki. Toch? Dan un mu sabi taki den sani disi, son sma e taki sani nanga den mofo son leisi. Èn den sani disi e tyari wan pikin bruya ini na a kon makandra, ini a Sranan, ini a kriyoro. E tyari bruya. Omdati yu e yere ala sortu sani. Ala sortu sani yu e yere. Ma dan yu leki libisma mu sabi taki yu mu go du moro onderzoek. Èn yu go denki tu, want mi o taigi wan sani, san mi e taigi un dyaso, san mi e taki dya a Radio Srefi. Un no mu teki en 100% dat is de waarheid wat ik je zeg. Nee. Je moet je huiswerk ook gaan doen. Yu mu go meki huiswerk toch. Yu mu go suku, yu mu go denki, yu mu go aksi, kan aksi den bigisma fu yu, teki wan krabasi. Taki hei, sowan sma, sowan sma taki wan sani a de so. Want a krabasi yu leki libisama, den konfo na yu tapu no o lei gi yu san yu o aksi den. Te yu e trowe watra gi den, den e aksi. Dan yu o kisi a sabi. Omdat mensen, mi o taigi wan sani. Wan sani un mus ferstan falek bun. Yu leki libisama toch. Den konfo san na yu tapu toch, den abi, iniwan fu den abi makti. Te mi e taki makti, iniwan abi den sabi. A no trobi sortu sabi den abi. Kande wan abi wan sabi soso figi a oso. Kande wan sabi soso fu meki bun nyan. Kande wan abi sabi fu feni wan wroko es'esi. A koloku taki zodra a go a taki a de a wroko. Son sma den kan wroko 6 mun, den taki ei, mi no wani wroko moo, den libi a wroko. Den go, baka tu dei den waka, den feni wan wroko direct. Den aksi ei, a sama dati tyari koloku. Mensen, na yeye san e tyari en. Na yeye san e tyari en, a baka koloku dati e opo pasi gi en. I si toch? Daarom, solanga yu sabi leki libisama dati a no mi wawan de tapu e waka dya, e sribi, taki konfo de nanga mi. Dan yu sabi taki te yu e go don te neti, yu e taki grani fu a dei san pasa. Te yu opo mamanten, yu e taki grani fu a dei san doro. Toch mensen, of yu kan du en neti, a neti yu e taki grani èn meki den gi a tamara fu en wan bun dei. Ma efu yu e opo, of yu e go sribi, dan yu no e begi srefisrefi taki grani gi a nana tata anga den konfo. Toch? Dan yu mus sabi taki sani no o waka bun gi yu. Yu o waka te, yu o waka te, yu o waka te. Of kande son leisi so, yu e wroko, ma yu no man gi na konfo wan 10 sensi, yu no man go bai wan fa den kari en, wan soft, un taki soft, den e kosi 10 sensi moro. Kande mi no sabi omeni a e kosi na Sranan, efu na 7 of 8 SRD. Ma of 10 SRD, mi no sabi. Ma in elk geval, Yu mus sabi taki wan 10 sensi a no wan furu moni, want efu yu e kisi ala wiki kande 700 dala of 500 dala of 300 dala of wat het is, dan te den e aksi wan 10 sensi taki bai wan sigara kon u smoko, of bai wan dringi kon u dringi, dan yu no mus gridi. Yu no mus gridi gi en. Yu mus gi en. Omdati ze geven je veel. Want luku, son sma e taki, ei, yu man kon fu mi, mi no e si mi, san den man lobi taki, mi no e si mi pasi, no, mi no e si mi pasi, hè? Mensen, Yu no verwacht ala sani gi a konfo, yu no libi ala sani gi a konfo. Yu leki libisma mus opo srefi. Pardon, yu mus opo yusrefi, yu mus opo. Yu no kan sidon na oso, of yu e go a strati, of yu e go tnapu tapu a uku, of yu e go a mati go sidon, of pe yu e go sidon taki, dan den e kon, yongu, mi no man feni mi strati, yongu. Den konfo sabi abi yongu, den no kon mi srefi. Mensen, yu abi fu opo brada go a strati, yu abi fu luku taki, ei, yongu. Of yu mus taki nanga sma taki, ei, yongu, yu no sabi wan wroko, dan wan presi soso mi kan go. Ma yu no mus denki taki a konfo o waka tyari a wroko kon gi yu, of a konfo tyari wan pemba kon gi yu, of a konfo tyari wan dringi of wan sigara kon gi yu. Yu abi fu waka go bai a sigara, a leki so te yu no abi san yu abi, waka go teki en. Tan na oso no gi yu en. Yu mus go a papa dan. Efu wan sani e moeilijk yu, yu abi fu go a wan obiaman, bika efu yu no abi a sabi, of efu a konfo no gi yu a sabi, of a konfo gi yu a sabi, ma yu no man wroko en, yu no sabi fa yu mus behandel a sabi, dan yu mus opo tapu yu futu, dan yu mus go a wan obiaman of yu go a wan sma fu go taki a tori disi. Want efu yu sidon, a obia tyari wan boskopu gi yu taki, ah, yu mus tyari wan 10 tangi gi mi kon na Kawna liba. Ma wan tangi fanowdu. Dan yu taki, ai, mi o kon, mi o tyari en gi yu. Ma yu sidon a oso, yu e sidon. Yu e du ala sortu sani. Yu go a strati, ala sani, ma yu no tyari a tangi go. San psa? A man no kan waka kon fu a liba kon teki a tangi tan a yu oso. Want a man no e tan na ape. A man e tan ini a liba. Na leki fa a wroko de dape na liba, a so yu mus waka go na liba go teki a wroko. San mi e taigi un dyaso, taki yu no mus bow 100%, yu mus bow 100% tapu den konfo san den du, ma yu no libi ala sani gi den, taki den mus waka tyari en kon gi yu. Wan son leisi sma e taki, solanga a obia no gi mi a moni, of solanga a konfo no gi mi a moni, den wani taki a konfo mus langa 1000 dala gi den, dan den o go du san den mus du gi a konfo. Ma wi sabi a sma e wroko. A sma o taki, a konfo tyari a moni kon gi mi, a meki mi naki a lotto, a meki mi soso, dan mi o du gi en. Nee. Yu mus plan, want a konfo e meki yu feni wroko, toch? A konfo e meki yu wroko. Ala dei yu e go a wroko, ala wiki yu e kisi moni, ala tu wiki of ala mun yu e kisi moni. Dan yu mus sabi taki, ei, mi o poti wan barki of mi o poti so na wan sei, taki te a yuru doro, dan kon un taki meki wan plan, want efu wan konfo taigi yu taki yu mus du wan sani, a konfo no e verwacht taki tamara, tamara yu mus dyompo go du wan sani, of wat, baka wan wiki of baka wan yu mus dyompo, no. A man o gi yu pasensi o ten yu mus go du en. A man o gi yu ten. Kande a man gi yu wan heri yari fu du en, kande tu yari a man gi yu fu du en. A man o gi yu ten. A man sabi taki a no wan gemakkelijk sani, a no wan gewoon sani taki yu o dyompo go du en direct, ba, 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 nee. A man abi pasensi. Dan yu abi fu du en te a ten doro. Ma yu no mus kon taki te a konfo gi a moni dan mi o go du en. A konfo meki mi feni wan moni fosi dan mi o go du en. Nee, mensen. Je moet eraan werken. Efu yu no wroko en, dan yu spari moni op. Daarom mensen, un mus sabi taki konfo na yu, yu na konfo. Èn te a man aksi wan sani, dan yu mus sabi a no wan bigi sani. Yu mus luku tu fa yu libi. Daarom mensen, mi o taigi, luku tu, mi o taigi taki, yu leki libisma, altijd de 100% yu mus sabi taki yu abi fu luku yusrefi fosi. Yu abi fu luku yu bere fosi. Yu abi fu luku san e psa anga yu dei nanga neti. Yu abi fu luku fa yu e tyari yusrefi. Toch? Yu abi fu luku san e psa anga trawan san de a lontu yu. Èn yu no fergiti. Want konfo kan gi boskopu, toch? Kan sori wan sani. Wan leisi yu no ferstan. Ma a tweede leisi o seni a boskopu kon gi yu. Dan yu mus sabi taki, ei. Mi si a frow disi ini mi dren esde. Of mi si a man disi ini mi dren esde. San na a sani disi? Dan mi si en baka. Dan yu mus luku, yu no mus go luku a dorosei, yere mensen. No go luku a dorosei. Luku ini yusrefi. San e pasa nanga yu? A so yu e lusu yu boskopu. A so yu e sabi san e pasa nanga yu. Te yu luku yu bere fosi, te mi taki yu bere na yusrefi. Dan te yu si a no de san yu de, dan yu go luku na dorosei now. A lontu yu now. Dan yu o sabi na tori. San na a bigi sani san e pasa anga na yu. Precies. Want dati na wan fu den sani taki son sma kon fu e sori yu wan sani. Ma dan yu e denki taki, ei, san na san san mi e sori? San na, suma na a man mi e si? Suma, o, na John fu dape mi e si na den ai. Mensen, no, a no John yu e si, na yu e si yusrefi. Of yu e si yu granmama. Of yu e si yu mama. San na mi mama kari mi, mi mama tyari so, taigi mi so. Nee, mensen, na yu mama. Helemaal niet, mensen. Te yu si dede sma ini yu boskopu, ini yu, dede man tyari yu go, yu si dede sama. Dan yu mus sabi dape na kabra. Yu mus sabi taki a boskopu taki na wan boskopu san de kande ini yu heri famiri, wan sani e go kande ini a heri famiri fu yu. Son leisi a de ini yusrefi, ma moro furu na bere tori. Mensen, dat was het vandaag. Tide a ben de a program Akomfo na wi sani. Mensen, mi e taki un grantangi, lespeki nanga sakafasi. Pardon, di un teki a ten fu kon arki èn kon si mi. Mi e bari un alamala tapu Facebook, di un teki a ten. Grani, lespeki fasi YouTube, grani, lespeki fasi Radio Gwe Akomfo, grani, yu, grani anga ala lespeki, mi e gi un alamala, te na tata, dat betekent, dati na sani, un altijd un lespeki unsrefi leki brada nanga sisa. A no trobi fa sortu obia yu e tapu, sortu konfo yu e tapu. Ma gi a lespeki, gi a lobi, gi a grani. Te yu si wan sma, altijd gi a lespeki, altijd gi en grani. Lespeki na mama fu obia. A no trobi fa a sma de, a no trobi fa yu de. Daarom, altijd, san mi o gi un mee, altijd de yusrefi. No suku change nooit. Èn no suku nooit libi wan tra sma libi. Altijd libi yu libi, mensen. Altijd. A so, mensen, mi wani gi un disi doro. Mi e bari un alamala odi. Tide, tapu a sonde bakana, un abi wan bun, lobi, switi, prettige avond, prettige morgen. Wan bun dei tide. Èn un geniet, efu na wan sigara un go smoko now, of wan biri un go dringi now, of wan horchata un go dringi now, un go dringi en, of wan blaka biri, of wan shot jenever, of wan shot Bols un go teki. Mensen, un go du dati, èn un taki grani, lespeki, un gi a nana tata, kegi a man, gi den konfo fu yu grani, altijd, gi den grani, a no trobi fa a tori de, a no trobi yu skin hati, skin bromi, gi den lespeki, gi den grani, taigi den grantangi fu a dei, taigi den grantangi fu a neti, bika yu lobi den, èn den mus lobi yu tu, leki fa yu lobi den. A so, mensen, mi e bari un alamala wan bun neti èn odi, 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 odi. Ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi e bari un alamala anga den konfo fu unu, anga den obia fu unu, anga den kabra, anga den bakru, anga den yorka. Mi e bari den alamala odi, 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 èn mi e gi den lespeki nanga grani, mensen. Odi, odi, odi.